Programa nga gindihon agud magtalakay kang mga isyu nga nagaapektar sa pang-adlaw-adlaw nga pagsinarayo kang mga pumuluyo sa sulud kang barangay. Limug kang Barangay! Programa nga mangin talinga kag limug kang mga hiwaus kag pagpanghakroy kang atun mga opisyal kag mga pumuluyo kang barangay. Limug kang Barangay! Programa nga nagatadlung kang tiko kag binutig nga isyu, agud ang pumuluyo lubos nga masayran. Kag karon, ang inyo tag-alagad. Mayad gid nga aga, probinsya kang Antique. Welcome sa dyang Lunes nga edisyon kang atun nga pagpangalagad rugya sa programa Limug kang Barangay. Ako dya inyong kubos nga tag-alagad, si Punong Barangay Pavi Jan Ungsod. Imawi ninyo ako sa sulud kang 30 minutos sa atun liwan nga pagpanalawsaw kag atun kadya nga pagtugro kang mga impormasyon halin sa provincial government kang Antique, partikularmente ang opisina kang atun pinalangga nga gobernador. Mayad gid nga aga rugya sa atun mga tagparamati halin rugya sa may Punta Pusyo, banwa kang Libertad, paagto rugya sa Punta Nasug, Anini-y. Kay imaw ang pira ka mga kabanwahanan, ang mga kaislahanan kag mga kabaranggayan sa banwa kag isla kang Caluya. Kumusta kamo, mga pinalangga namun nga mga tagparamati? Mga pinalangga namun nga mga kasimaryo? Kumusta ang atun Lunes nga adlaw? Umpisa kang atun gidyang trabaho sa tagsa-tagsa natun nga mga buluthuan, sa atun mga opisina. Kag amo man ang atun kadya mga mangunguma, mangingisda, kag mga mamumugon rugyan sa anda kadya tagsa ka mga radio equipments, no? Mga tagsa ka radyo ninyo rugyan, no? Kag sa inyo kadya Facebook Live, live kita nga mabatian sa Cadiao Cares, ang opisyal nga Facebook page kang atun pinalangga nga gobernador, Governor Rhodora Dodod Cadiao. Kag makita kita sa atun kadya Facebook page, sa official Facebook page ni Punong Barangay PB Pavi Jan Ungsod, no? Ginapanihuan natun nga sa kadya nga mga tinion, ma-highlight kita, no? Kag ma-share kang atun kadya Cadiao Cares, no? Agud nga malab-ot natun ang atun mga pinalangga nga mga kasimaryo, ang mga Antiqueño, mga layas nga Antiqueño sa nasari-sari nga mga lugar sa bug-os nga kalibutan. Palihog share kang atun kadya nga programa, kang atun kadya mga FB Live. Sa kadya nga edisyon kang atun kadya nga pagpangalagad, magatugro kita kang atun kadya nga pira ka mga updates, no? Lalo run gid sa atun kadya mga kapitanes nga nagapamati sa kadya gid nga mga tinion, sa mga punong barangay sa bilog gid nga probinsya kang Antique nga naga-tune in sa anda mga tagsa-tagsa ka mga radyo, kag rugyan sa anda kadya mga Facebook pages, no, nga mabatian kita kag malantaw kita, no, sa atun mga viewers, no. May angut dya sa may 1 million photovoltaic solar system nga ginapanagtag tulad, no? Ginatugroan ang 1 million pesos per barangay. Ang programa kang atun gobernador, Dodod Cadiao. Duro kang mga pasuni, noy. Duro kang mga nagturuhaw nga mga issue. Ay, wara nanda ginaluatan ang gobernador kang anda kadyang mga patalang nga mga issue. Banaa bala ninyo ang dyang 300 million, no? 572 millions dapat dya. Kaso lang, gin-aprubahan kang Sangguniang Panlalawigan kang nagligad nga Oktubre 15 ang 300 milyones pesos. Nga instead, 527 o kon 572, to be exact, no? 300 lang, ti kon sa 1 million, 300 barangay lang ang makabaton. Ugaring, ang suno sa atun kanya nga pagpakig-angut sa atun pinalangga nga gobernador, nga iduso na liwan sa dugang nga supplemental budget ang nabilin nga 272 sa bag-o run nga sets kang atun kanya mga SP nga nagbalik halin sa pagkasuspender. So, lantawun naman natun. Ay ti mauna kadya ang first batch nga 300 ka mga barangays ang makabaton kang 1 million each barangay para sa andang kadya nga photovoltaic solar system rugyan sa andang tagsa-tagsa ka mga kabarangayan. Karon, igaduso liwan kang gobernador ang nabilin nga 272 millions. Lantawun naman natun, ay ti kon indi ra man pag-aprubahan ka walo ka SP members nga dya, ha? Indi da ra man pag-aprubahan dya, kontrahun tinyo noy ka mga kapitanes nga wara nakabaton ka tag-1 million para sa andang programa, para sa andang mga project sa photovoltaic nga dya. Nagalansar bala kamo ang pirak ninyo, nagalansar mayor. Si SP Condes, nagalansar mayor sa Bugasong. Si SP Molina, nagalansar mayor sa banwa kang San Jose. Si Nini Mayi Plameras, nagalansar bise gobernador. Te, karon, kon balabagan ra man ninyo ang supplemental budget kadya, nga igaduso kang gobernador sa nabilin nga 272 millions para sa 272 ka mga kabarangayan. Ti kon ang 272 nga dya, kon indi ninyo pag-aprubahan dya, ang 272 nga dya, amo dyang mangontra kaninyo. Amo dyang mangontra kay Nini Mayi. Amo dyang mangontra kay SP Molina. Amo dyang mangontra rugyan kay SP Condes sa Bugasong. Rugyan man sa banwa kang Lawaan. Nan, te, ang nagapadalagan board member man ang PCL president, si Honorable Sanchez. Te, ang mga kabarangayan nga indi kabaton hay indi ra man ninyo pag-aprubahan ang igaduso ka gobernador. Mayad pa tana ang una nga sets nga to nga walo, noy, no? Gin-aprubahan nanda. Pero ti garing hay daw initial 300 millions lang. Pero at least, may gin-aprubahan sanda para sa mga kabarangayan. Proyekto kang mga kabarangayan. Indi parehas kang walo nga nasuspender nga gin-zero budget da gid. Ay suno kananda, kon si Governor Cadiao kuno ang mapa-implementar ka project, bahul ang pasaborno nga mabaton ni Governor Cadiao nga sangka pagpatalang. Ti karon, hay tinguhaan ra man kang gobernador kag ginduso na ang assistance na nga ginbalik diretso sa barangay. Amo ba ra kon da, diretso kuno sa tawo, ti dya tana si Governor Cadiao, ang proyekto, diretso sa barangay. Te, amo rang nakuon natun nga kon indi ninyo pa gid dya pag-oponiran nyo ra man dya dyan sa Sangguniang Panlalawigan. Masadya kita sa nabilin nga mga kabarangayan. Nagapa-re-elect man ang iba rugyan kara. Te, ang indi kabaton to, masuporta ayhan kami nga mga punong barangay. Kon ako man, kon nabilong takun sa second batch, tapos ginsubmiter ka gobernador ang anang supplemental budget para nga makabaton man takun. Kag karon, indi takun makabaton, hay gin-oponiran nyo. Ay sus! Panginmatyan ta tinyo ka kampanya sa barangay ko nga mamurot tinyo ka boto to. Nan, ti amo run dya, no? So, mga patalang dya. Pangarwa nga punto. Gusto natun iklaruhon sa banwa kang Patnongon, sa banwa kang Bugasong kag Lawaan may naglagub nga pira ka mga isyu bahin rugya sa ginatawag nga pag-release kang 300 million nga dya sa 300 barangay sa first batch kang solar photovoltaic system kang atun programa kang gobernador. May pira ka mga mayor nga nagpatawag ka mga kapitanes, mga mayor nga nagakontra kay Governor Cadiao. Ang andang hambal, ginapunggan ang mga kapitanes nga magbaton kang 100 million nga dya hay suno sa mga pasuni kag anda kadya nga mga false information, misinformation, naabay kuno dya sa order kang Court of Appeals sa pag-reinstate sa temporary restraining order kang atun kadya mga sangguniang panlalawigan nga nasuspender, ang walo. No? Ti suno sa mga misinformation nga dya, sa mga misinformants, no? Nga peddlers of fake news. Ginahambalan ang mga kapitan nga hindi ninyo pagbatuna, hay basi kon makasuhan kamo, hay bangud gani nga naabay ang amo dya nga solar system nga dya, ukon ang photovoltaic solar system kang provincial government, may angut sa dyang temporary restraining order. Para sa igdulungog kang tanan, wara ti kaangtanan pagpangguba dya kag pagpatalang para patalangun ang mga kapitanes nga nagaugyon kay Governor Dodod Cadiao. No? Bukun parte kang supplemental budget number 1 nga 765 million ang 300 million sa supplemental budget number 2. Buot hambalun, wara ti kaangtanan ang ginpanaog nga resolusyon agud isyuhan kang temporary restraining order ang Ombudsman nga iga-reinstate ang walo ka mga nasuspende nga mga Sangguniang Panlalawigan members. Rugyan nakaptan natun ang desisyon, may soft copy kita, Noy. Ang kuon lang tana kang korte, amo dya ang mabudlay, no, kang nagligad nga nag-FB Live kita, no? Duro ang mga patalang. Bangud gani nga suno kananda, indi kuno pwede. So, klaruhon ta anay, mga kapitanes nga na-belong sa atun kadya solar photovoltaic system, no? Ang una nga batch kang mga 300 ka kapitanes, batunon nyo, batuna nyo ang 1 million pesos nga ayuda kang gobyerno probinsyal. Wara ti legal impediments ang amo nga klase kang proyekto, hay aprobado ria kang Sangguniang Panlalawigan kang nagligad nga Oktubre 15, kag ria ginkumpirmar kang Department of Budget and Management Regional Office Number 6. Patalang tana to nga kuon nga indi ma-discuss, indi ma-deliberate, ukon indi ma-approve or ma-disapprove or i-tackle sa Sangguniang Panlalawigan ang 765 million. Ana tana to kang supplemental budget number 1. Kag may mga nagatuhaw man nga mga misinformation, may angut sa dyang temporary restraining order. Ti ang dyang TRO, daw wara pa man ma-copy furnace ang HR, ang Human Resources Office kang provincial government, may angut sa pagbalik kang walo ka mga SP members, kaimaw ang anda kadya mga staff. Ti, lantawon natun kon makabaton kang opisyal nga copy ang atun HRMO, ang provincial HRMO natun, no? Kay Mr. Rene Oberio. Kon bala, rugyan gid man kag may opisyal nga kopya ang atun provincial HRMO. Kag sa bahin kang atun kadya pira ka mga Facebook pages, no? Nga okay. Mangayo kita anay ka assistance sa atun kadya nga technical department para sa amo dya ang mabudlay, Noy. Kon ang sinang una pa tana, naanad tatun sa sinang una, no? Nga ang, okay. Okay. Pwede run. Pasensya. Thank you so much sa atun technical personnel rugya kang bag-o natun nga balay puloy-an, ang 104.5 Brigada News FM Antique, no? Thank you so much. Amo dya mabudlay ka atun hay tana, tatun sa sinang una to nga lubag-lubag, no? Kadya tana, pindot-pindot run lamang, no? Okay. Pabalik sa atun kadya nga pagpangalagad, may mga Facebook pages, post kita nga nabasa, espesyalmente halin mismo sa mga petitioners, ukon halin mismo sa walo ka mga SP members, sa anda kadya mga Facebook accounts. Kag gin-highlight nanda rugto, mga pinalangga namun nga mga kasimaryo, ang isara sa mga kondisyones kon andut i-grant kag nag-issue kang temporary restraining order ang atun kadya Court of Appeals batok sa Office of the Ombudsman nga i-reinstate ang dyang mga SP members. Right. Sa sangka Facebook page, no, kang sangka petitioner, nagakuon, ginkopya na. Pero bukut pa in toto, ha. Ginkopya na ang condition number 4. Suno kana, the Court of Appeals direct the Sangguniang Panlalawigan of Antique to refrain from deliberating and approving the 765 million budget for the three items of the supplemental budget initially disapproved by the SP of Antique. Amo lang ra tana ang ginbutang na. So, bangud nga kulang ang mga tinaga kang order, kang resolusyon kang Court of Appeals, daw nagagwa, mga pinalangga nga mga kasimaryo, nga ginamanduan ang Sangguniang Panlalawigan nga indi gid pwede nga i-deliberate, indi pwede nga i-tackle liwan, kag indi pwede nga istoryahan sa Sangguniang Panlalawigan ang 765 million. So, gingamit nanda dya nga probisyon ukon parte kang kondisyon kang resolution sa pag-issue kang temporary restraining order. Despite the fact nga may sugpon. Ano ang sugpon? Pending the reinstatement of the said petitioners. Te, kita mo, ginbuul da ang 1, 2, 3, 4, 5, 6 words. Six words ang gin-delete nanda. Wara nanda ginkopya in toto. Meaning ka word nga in toto, word for word. Ti sa order kang korte, once nga ginbuhinan mo ria, bukut run ria ti legitimate order of the court. Hay malain run ang essence na mo, ang meaning kang amo ria nga provision ukon amo ria nga mando kang korte. Di bala? So, bangud nga ginbuhinan mo kang anum ka mga tinaga, naglain run. Ginapasuni nanda nga indi pwede i-deliberate. No! Pwede ninyo i-deliberate. Ang ginaorderan kang Court of Appeals nga dya, sa kondisyon number 4, mga pinalangga nga mga kasimaryo, ginamanduan na ang walo bala nga nagapungko antes magbalik ang walo nga nasuspende. Ginaorderan na nga indi kamo anay mag-deliberate, indi kamo anay mag-approve ukon mag-discuss may angut sa 765 million pesos nga budget nga gin-zero balance ukon gin-zero budget kang walo nga nasuspende. So, kuon ka korte, indi kamo anay mag-discuss, indi kamo anay mag-deliberate. Samtang wara pa makapungko ukon ma-reinstate ang walo ka SP members. Amo tana ra ang buot hambalun. Sa sangka post nga to, gin-delete na ang words nga pending the reinstatement of the said petitioners. Ano ang buot hambalun, Noy? Ang buot hambalun, samtang wara pa ang Walo ka SP nga ra mabalik sa andang palangakuan, indi kamo pwede nga mag-deliberate kang 765 million budget sa supplemental budget number 1. Wara tana ti kaangtanan ang gin-approve kang walo nga supplemental budget number 2. Klaro? Klaruhon ta ra eh. Kon makasugid ang iba dyan daw, gataralsik man laway da kasugid, pero, no? Gina-delete mo timo ang pira ka mga wordings ka korte, kag desisyon kang Court of Appeals. Agud to be manipulated. And it seems to be nga indi run gid ma-discuss. O, indi pwede. Ma-discuss nyo run eh, nakabalik run kamo. So, amo ra mga patalang, no? Kaluluoy ang gobernador, noy. Ginasakpan kang pagpatalang ang mga pumuluyo. Dali lang, rugya kita, no? Amo dyang tapuson natun dyang diskusyon natun dya sa mga patalang sa mga kapitanes. Therefore, mga kapitanes sa bilog nga probinsya kang Antique, sa first batch nga 300 barangays, batuna nyo. Ako, imaw man, batunon ta tana dya para ta sa pumuluyo ta dya. Bay ta politika dang ra. Ang nabilin nga 272 nga mga kapitanes dyan, lantawun natun, hay isubmiter liwan ka gobernador ang ana kadya nga request sa supplemental budget, ang 272. Lantawun ta kon pamalabagan ra man na kang walo ka SP members nga nagbalik nga dya. Hay kon balabagan nanda, noy, buruligay tatun. Buruligay kita nga ikampanya nga indi pagbotohon ang mga kontra sa kauswagan kag progreso kang probinsya kang Antique. Ti agto kita sa pangarwa natun nga topiko, noy. Daw sa akun biyahe halin sa Patnongon pa-San Jose, daw nagangarapan run man ang mga tupad-tupad nga dya, ge. Daw wala tuo rugyan, daw gairiraw lang, noy, ang pula kag puti nga uniform kang DOLE TUPAD. Daw nagbalik sa akun panumduman ang sitwasyon kang eleksyon 2019. Kon madumduman ninyo, nagdalagan man kita membro kang Sangguniang Panlalawigan sa North District. So, kato nga time, nagadusa, noy. Daw aloy bala nga nagdusa ang mga TUPAD kag mga AICS. It was in 2019. Well, I am not here kang 2022, hay rugto kita sa siyudad kang Manila, rugto kita nagapangabuhi, no? Ti, mabudlay ang pangabuhi sa uma, noy. Pero kadya nagbalik ako sa uma, eh, daw nami ra ang pangabuhi sa uma kon duro ang laswa mo. Daw kon diin pa nga nagmal-am kita, no, rugto ka mag-healthy living kuno. Ti wara't mahimo kita, eh. Na may mga barabalatian run kita, no? But anyway. Mga pinalangga ko nga mga kasimaryo, amo ra man dya daw kada eleksyon lang, ginatawtawan kita kang DOLE TUPAD, kang AICS, kang AKAP. In fact, bukut man tana dya ti proyekto kang congressman. Proyekto tana kang Department of Labor and Employment sa idalum kang administrasyon ni Pangulong Marcos. Proyekto dya ni Presidente Marcos sa idalum kang Department of Social Welfare and Development. Gani, indi dya dapat nga akuon kang sangka politiko nga amo dya ang ana nga gindara nga ayuda para sa Antique. No. Indi. Maluoy kaw. Bukut ra imo dya. Ha? Ang pamangkot natun, mga kasimaryo, nagatuhaw dya kon nagahirapit ang eleksyon. Ano ang pamatyagan kanya mga politiko? Baraklun run gid ang mga taga-Antique kang 4,800 nga DOLE TUPAD sa sangka tuig? Kang 10,000 nga AKAP? Kang 5,000 nga AICS? Kon tapos run ang eleksyon, goodbye kamo ruman. Lantawun natun ang gid, diretsuhon ang gid natun. Diin ang balay kang atun congressman rugya sa probinsya kang Antique? Kada uli kang atun pinalangga nga Congressman AA Legarda, kag kada uli kang atun pinalangga nga senadora, Inday Loren Legarda. Diin nagaagto? Sa hotel, Noy. Wara't balay sanda dya. Which in fact, suno sa desisyon kang Comelec kag kang Korte Suprema, nga nagmadinalag-un si anay Congresswoman Loren Legarda kag karon senador, sa ana kadya kaso rugto sa Pandan, ti andut pira run ka tuig, wara haw kapatukod ka balay. Ang magbugto nga Legarda, hay gusto na na magserbisyo sa mga Antiqueño. Andut nga kada eleksyon lang gid lamang. Nakita natun si Cong AA, nakadangat run sa Barangay Tigbalugo, pinakarayu man nga barangay kang Patnongon. Hay bangud eleksyon, nanagtag kang mga bulong. Nami man, and I salute. And thankful kita, hay may nagatagtag kang amo ria nga sahi kang mga programa. Pero daw kadya lang ra, kuon ko gani, nagapanagtag run si Congressman Legarda kang bulong. Bukut na obra ka congressman ra, Noy. Obra tana ra kang medical representative. Ti ano nag-medrep run si Congressman AA? No? Anyway, mapuslan man dia kang atun mga kasimaryo. Pero ang punto bala natun, nga kadya lang nagtuhaw hay mahirapit ang eleksyon. Right after kang eleksyon, kon magdaug, ano, balik sa Manila, diin kamo maagto? Diin kamo maagto kon mangayo kamo ka bulig? Sa anang opisina? Well, pwede. Sa anang opisina. Pero kon nadumduman ninyo, kang panahon ni anay Congressman Boy Ex Javier, may district staff office tana, may balay pa. Ang nagapangayo kang bulig, nagadiretso kana sa anang balay sa San Fernando. Ti kon kadya tana, diin ka madiretso? Kon sarado ang district staff office sa adlaw nga Domingo kag Sabado, diin ang mga kasimaryo natun maagto kag mangayo kang tabang sa congressman? Hay bukut tumanduk tana ria. Kon tutuusin, ano ang rason andut nga wara gihapon makabakal kang balay ang magbugto nga Legarda sa probinsya kang Antique? Ano ang rason andut nga wara't balay sanda rugya? Kon tutuusin, bisan lima pa ka balay sa kada banwa, pwede sanda magbakal, pwede sanda magpatukod. Andut haw nga sa kadya nga mga tinion, pira run ka tuig, wara gihapon, no? Wara gihapon kang balay ang magbugto nga Legarda. Kag kon magbisita sanda para sa Antique, agud maglibot rugya hay tion kang eleksyon, sa hotel sanda nagaistar. So, paano ang pagpakig-angut kang atun mga kasimaryo, kang atun mga ultimo nga mga pigado? Kadya lang ra siguro nga daw madasig parapitan. Hapos istoryahun hay eleksyon. Ano ayhan kon magdaug ra man sanda kang nagligad nga pandemic? Wara natun makita ang atun Congresswoman Inday Loren, hay kato congresswoman tana, sa panahon kang COVID-19 sa probinsya kang Antique. Nakita natun ang atun congressman nga karon senador. So, kinahanglan natun ang tawo nga tumanduk kang Antique. Ang may kapas nga magatugro kang pag-inakup kag may baratyagun sa mga Antiqueño. Indi bala? Para kahit papano, mga pinalangga namun nga mga kasimaryo, matugroan kang diretso nga serbisyo. Nga indi gid lamang serbisyo kada eleksyon. Nga bubuan lang kamo kang 4-8 nga TUPAD, kag 10,000 nga AKAP, kag 5,000 nga AICS. Bukut dya amo ang dapat nga himuon kang atun mga politiko, kang atun congressman para sa Antique. Kinahanglan ta ang dalan, tulay, eskwelahan, Health centers. Evacuation centers. Dapat may evacuation centers kita. Amo ginahiwaas ko sa akun barangay, dapat may evacuation center. Why? Sa tion kang atun kadya kalamidad, may parapitan kita. Kag ano ang rason? May naghambal pa kanakun sa Facebook page nga wara matuman ni Inday Loren Legarda ang anang promesa nga tungaun sa darwa ka distrito ang probinsya kang Antique. Why? Why, Madam Senator? Hay suno sanda, busy ang gobyerno sa pagpatigayon ka pagbato sa COVID-19 pandemic. Alright, given. Ti kang nagdaug tana as senator, ang anang libayan nga si Cong AA, atun pinalangga nga congressman, nagdaug sa pagkakongresista kang Antique. Senador ang ate, congressman ang libayan. Indi bala pwede maka-initiate ka mga hagna sa House of Representatives kag may counterpart? Senador kaw. Isara ikaw ka mga poderoso nga tawo sa Pilipinas. Andut haw nga wara mo ginsulong kang year 2022 after you won the election as senator ang pagtunga kang darwa kang distrito kang probinsya kang Antique? Why nga wara nimo ginpadayon? Ano ang rason nga dapat makadugang kang duro pa gid nga proyekto sa General Appropriation Act kag darwa ang mangin engineering districts kang Antique, kon darwa ka distrito, darwa ang congressman? Bangud gani ka mga personal nga mga interes. So, sa kadya, ang pagpadalagan ni Dodod Cadiao bilang representante kang Antique, ang ginatindugan na nga plataporma ang wara ginpatigayon kang mga Legarda, anang padayunon, tung-on sa darwa ka distrito ang probinsya kang Antique. So, amo gani ra, mga pinalangga natun nga mga kasimaryo. Dapat tumanduk nga Antiqueño ang may baratyagun para sa Antiqueño. Indi gid lamang nga tawtawan kang AKAP, kang AICS, kang DOLE TUPAD. Maluoy kamo. That's only a part and parcel kang ginatawag nga sapi-sapi. Remedyo heneral. Kinahanglan namun ang karsada. Pas kaamun to, patukad sa pira ka kabaranggayan, rugto sa banwa ka Patnongon. Naguho amun karsada. Nag-landslide. Nabudlayan kami. Amo dya dapat ang amun gusto. Bukut ti 10,000 kag 4-8 nga TUPAD kag AKAP. Bukut ti 3,000 nga AICS. Mga pinalangga ko nga mga kasimaryo, ginakulabos kita nga atun kani nga pagpangalagad. Ang 30 minutos daw ginalalas lang. Sa sunod nga edisyon nga atun nga pagpangalagad, duro pa gid kita ka mga impormasyon nga pagadar-un kaninyo kag pagsabat ka mga isyu batok sa atun gobernador, mga patalang nga isyu, agud kang mga pumuluyo masayran. Sa ngaran kang atun pinalangga nga gobernador, Governor Rhodora Dodod Cadiao, ako dya ang inyong kubos nga tagalagad, si Punong Barangay Pavi Dianungsod, nagabilin gid lamang kaninyo kang mayad nga aga, probinsya kang Antique. God bless, Antique.